thlir tu le ngaithla tu te in zawa in chibai kan buk vek a cheu kan hmalok February ni som pani sang ni som ni le panga ni lai ni ya khian Mizoram Puma Village Council le Local Council in thlan kan lo nei don te reng maya he in thlan lo tura party tin te in kara in shri po na an sale a hetiang huna kan shat atana poimu em chu a hun lai chuan tlen tumin thei top chu in han in be viau chin ma ila chan cha u naw in buan ni chi se adu om takzet ani VC le Local Council in Thlanpuan ani rualin election Model Code of Conduct puan ani zui ngala he Model Code of Conduct kwam chunga hian zom ngei tur dan zam ani bok heta tak hian thil thleng lian tham tak kan huta ani Minister pahnih pu walal hlan le pulal nging lawa mar te amar chu MCC bochia a pu in Mizoram State Election Commission a complain ani a heta hian PWD Minister pu walal hlan an thiam lo achanga hemirwal hian ngai dam dil na State Election Commission a athlena ngai dam dil na chu State Election Commission in ngun taka ngai to anuin avoi khati swalna ani awangin le ti swal non to lo tura a intiam awangin angai dam ta ani Puvalal han MCC about siya na hi Village Council le Local Council election law tura dur tlang ZPM candidate te a office at siyang apuan vang ni in a video ero daalan arem to law awangin kan da law ani tin sarkar bung reng in thlan kai noya mantur ani law ti kha shetel tabok ila puvalal han chunga SEC in order ati chuak hi law ngai thale lok ila Puvalal hana chung changa SEC in order ati chua hi lawngai thale lok ila State Election Commission Mizoram order February nili sang ni som nile panga MNF General Headquarters in complain athelu Puvalal hana Honorable Minister in Model Code of Conduct for Election Conduct by State Election Commission Mizoram sang ni som nile panga bot sia a anpu na letter number MNF sang som nile panga 3 dated Azol the 13th January sang som nile panga le Minister Puvalal hanan State Election Commissioner a in soifia na thelu void letter number PB MIMPWDTRP PAD 2024/8 dated Azol the 3rd February sang ni som nile panga chu State Election Commission chuan ngun takin angai tu a hetyang han thutluk na asiam ani Minister Puvalal han hian State Election Commission thupek angin ahun taka aron changa Model Code of Conduct MCC bo chetura atum reng wanga video clip hi siam ani lau thule dan bot siat na ani ti shelova ti pal ani thu soyin ngai dam adil ani State Election Commission chuan thil omdan shang chuya a enfia nuwa ngun taka angai to in ministerin athil ti phalova ngai dam adil na hi avoi khat ti na ani awang le ti to lo tura in tiam awangin pom sakin ngai dam ani heiba ka hian video clip hi campaign na a ngai thei ani awangin Nuaibo delete ngal turin asya tira hemi atana amalak na hi nithum chunga State Election Commissioner thelut le tura shatir anibok Minister hi intiam angeya in thlan kai shwai nangun taka zom turle film kurle zwal tura intiam angeyin dan bo chelawa mala to tura besein asya tir ani Dr. HL Thangliana State Election Commissioner Mizoram Ole hemirwal hian pulal nging lawa mar ero hek ani na achanga fili min thiam achang thung hemi chung changa hian pulal nging lawa mar chuan a Facebook wala heti hian aron ziaka ilawngai thalok ang u as always true biala sarkar malak na cheng noi sangli zanga sumthum panga zet senga na tho ngal mai tur alom thu ka puan chu party pakhatin ngai mu in thandan abo chiati in min heka State Election Commission chuan dan bot siat anei lawe minti ta thung vo in February nili sangni somni le panga a order an chua tuikwal south tuikwal north le din tharveng monglama hian mi thahnem tak an chenga kongpui an mamo thu kan how to ten an shatin cheng noi sang hi sengin kongpui min siam sakdon hei hi January ni sari sang ni som ni le panga khan Chief Minister Hawin Pomfel to ani a poisa po da ani
tui kwa lui kama kong pui siam hi emele in thlan don khan awla a nei se min du a kangam lo in tiam sual ka lo wang ani tuna atak achang tur hi kalom tak zet ani vai vakon bazar hi sak chadu na alian hle in thlan kan pain awla atan po andu a ti hlotlin theilo pal kalau awangin ka awngam talo tuna ero a hlotling don ta a cheng loi sang ni zanga somthum le panga zet kan dong ta a local council in thlan zo a contractor thlan fel ani ang heng thulom as always chu bial pipui ba ka aizol pumin achor thei tur hi January sari tlaya DIPR website a da ani to a media lampo in an puanto ani January somni khan as always to biala ZPM local council candidate te kan in khom chumin heng thulom hi kasoi chuak le a kan lom te lul nen min lo hek ta dai ani Sarkar lai puin poisa min pek to January ni sari a Mizoram sarkarin apom feldiam to bial mi puita na thulom kan puan awanga hek kan tok te lau kha ashil hai thla ka state election commission in thiamin chantir awangin kalom tak zet ani min hek tu te po hi an swal wang le ti lui liao lam ni lovin thil an shat swal wang ani zok arin oma min du sak tu te po in dem zui lau acha ang ti in aron ziak ani ole kha pute te an hek ani na a thiam achan na chung changa athu post chu ani a chuti rwalin MCC in shwaina dana chuan ro man na tharlam hoi reng puan chhuari lau tur ani a state election commission in thlan apuan to chuan mason na lam hoya bulchan na an lungphum le policy thar puante tho zo to honna emo chutiang lam kai noi honna in khom wa seya antel tur ani lau hetiang lam hoi ni lau mi pui pun khom na a antel po in political campaign na lam hoi an soi tur ani lau ti ani pul ning lava marin asoi January somni le pasari a as always chu biala ZPM local council candidate te anin mu khom chuma raman na thar lam hoi asoi hian MCC rules ami raman na thar lam hoi sui a khap na hi abo che thaulo mo ti hiri ru a zo na omta chu ani chuti rwalin asoi na hi wantlang in khom na nilovin party thila candidate te ne na anin mu khom na huna ani a dan bot sia na omlo anti thei thobok ma se anni mi pui thlantlin te tan raman na tharlam shim puan chwa phal ani lauti ani le boxi a engpo ni se kan thu a omlova arel tu po kan ni bok lova khalam chu do tok tamai ila SEC mewin thiam achan tir to chuan alom om tak zeta kan lom pui hle bok ani heng kan han soi te hi mi malhuat na le tu emomwal phause kan du na lam ani lauti min lo shat sakula thiam achan dan le MCC dan kan shat fia le zwalnan kan han tar lang ve reng ani e election commission in allow berni alang chu mason na tur masop om te hi in thlan na mi in advantage laknan an mang palang ti hi ani in thlan period at swan ruling emo opposition emo om big lova in tluklang taka din mun in angtlanga in thlan kan machon hi election commission du dan chu ani soito angin minister MLA MDC le mi pui thlan tlin te reng MCC noya chuan kan in ang veksi ani dan pal zut na hi a tak ani lo mo thang zwala sailung opposition lam thu le la mai ni a kalau ngai tun kan sarkar hian dan a poisa lo hle ani ti hingun taka ngai to in adik mel chhoriau mai thil dang chu soi lawin tun hnaya VC chia chung chang hi hanbi chiangila champhai not biala ngur khwa chu dan bo chhia ti in ruling party lam ten an heka sarkar chuan I he lawin a chata VC lam chuan an thiam lo na an shelo thung court kal nei te an dela ma se court kal boy lawin mi pui court ta ikhingang u anti a by election nei mi pui court ta an han in king ta a ruling party lam an wal phau tlat champhai not bial thau na lan chu ruling party hek na in sarkar chuan a chiat le a anni ero court ta an kal thunga court in uluk taka a thler nu in VC mi pui thlante chia na khop ti swal dan bo chiat na an hulawa court chuan a hek tu te thiam lo a chan tir le a thek pui VC chia ani bok hei hi opposition bial puram than moya bial ni in alang ZPM party chuan sarkara an heka sarkarin a chat me mai bok hei po hi court chuan mi pui thlan VC te chia na chan tur thu pui thling a hulawa a hek tu te lam an chak lo le bok sel ho chemi kho VC chia dan phei hi chu abon om khop mai pu
W chuan oma ZPM bial ani a bial fan laya sial hok ZPM unit te lo soi chu bial tu MLA chuan engma le kha jak putling om lawin DLAO abia a an chat mak mai ni om ani hei po hi court chuan VC cha pha na tur khop dan bo chiat na amulawa VC lam chu thiam achan tir le ta ani hetiang te no hi thil om zen zen lo ni in alang champhai not bial phei hi chu an MLA le ruling party block shwai tu te tan phei hi chuan za thlak let ling hial ta ve ang hei tu na zoram pum pui VC le local council te po an chat mek zela hei po hi high court chuan tur kar to pa thu apwang do na engtak ang imo ole kha VC in than lo om tur pwala thil thleng shang shang kan mu le shat kan han tar lan thei te chu an ni a abul achanga atop thlenga min lo ngai thlak sak awangin kan lo me